Baik, Bapak Ibu, sebelum ipammulai acara takziah ta iwenniwi, uwillau silokkorenninnawa madecetta tu pada mabbaca si surah Al-Fatihah. Takiringangi appalanna baca Fatihata, tapatteppangi lokko ri alena anakta, almarhumah Sanawiyah binti Haji Pung Muhammad. Insya Allah, mamuare kasi ri lawanganna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole okko passesana kiburu, ipancaji raudatun min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hazihin niyah wa likulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kami hormati dan kami muliakan seluruh yang hadir, tokoh agama, Pak Lurah. Tapi, Puang, tidak sempat menyebutkan nama satu persatu tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir. Pak Kepala KUA, Pak Amin Hanafi, tokoh agama, tokoh perempuan, majelis taklim. Mudah-mudahan, insya Allah, tudang-tudatta iwenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sehat-sehat maneng moki, Ibu? Oh, Ibu. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, tinro, Bapak. Oh, Pak. Ya, sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, ya koto sehat, alhamdulillah. Ih, daripada mega dui na to malasa, kira-kira kega tapilih? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Iya, makanjai, Ustaz. Mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, apa kata baginda Rasulullah? Nikmatani maghbunun fihima katsirun minan nas. Makkedai Nabitta, engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala, iyana dua pabberena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia maghbunun, lalai, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana dua ini. Mana yang dimaksud oleh baginda Rasulullah? Wasihha wal faragh. Sehat dan kesempatan. Kenapa bisa, Ustaz? Tapi, Pak, banyak orang yang diberikan kesehatan oleh Allah, diberikan kesempatan oleh Allah, tapi mereka tidak manfaatkan untuk berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan malam ini ada orang yang sehat, diberikan kesempatan oleh Allah, tapi mungkin mereka berada di jalan yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur ki idi wenniwi, Pak, Ibu, ya. Nalengngi kesehatan Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, dan yang istimewa Allah berikan kita hidayah. Iyami nampai maringang ya jeta tu tapajokka lokkoi, Pak, e, nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya tania hidayah nalengngi Puang Allah Ta'ala, Pak, monroki matinro ko bola. Apalagi cakke-cakke ya sading awai. Jadi, oh, Ibu. Bennengngi tania pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti, hai. Namonroki ko bola. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah, ya natuli taillau ko Puang Allah Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Eh, Puang, jangan Engkau sempitkan hati ini, ya Rabb. Jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da iz hadaitana. setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala iwenniwe, Pak Ibu, mannennungengngi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Iya. Matanre tosa dengan anak ko lalo ko yaseku. Iya. Apa kesila-sila? Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Selanjutnya, Pak, tabe. Aja kita pandang enteng tudang-tudatta tu iwenni. Iyana tudang-tudatta iwenni narampe Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Makanya Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo mattuntu paddissengeng. Niatna melo ilo tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kaki kita ke tempat ini, Pak Ibu, insya Allah itulah yang akan memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Itu, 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 itu. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku yakko sipulu-pulungi maringkalinga nasihat agama. Makkedai Nabitta, pada itu appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro gini. Apa beda itu semua? Oh, Pak. Purana giga massempajang sunna 1000 rakaanna, Pak. Qabliyah ba'diyah lagi deh, Puang deh. Sebelum dan sesudah sholat saja, Pak. Wai. Namaka watangi bego. Betul. Bahkan engka memang toje jamaah. Ya koloi masigi na putara memang toni sandala'na na pangolo-yolo memang toni. Itu kapang gaga ko lapa-lopo deh. Alhamdulillah. Iya. Ih, nappa assalamualaikum lo tau imangnge. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintuna masigi ki. Engka memang toje jamaah, nappa memang toje ko engka kompor gas yawana buri'na. Monro-onro mo kiso cinampa mua. Minimal kita baca ayat kursi, Allahu la ilaha illa, dan seterusnya, Pak Ibu. Minimal iyaro tabaca. Barang siapa yang membaca ayat kursi setelah salat fardu, maka hanya satu yang menghalanginya masuk ke dalam surga. Apa itu? Kematian. Artinya apa? Jaminannya Allah, ya ko tabaca ayat kursi ko puraki massempajang, maka akan dijamin, disegerakan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Jadi aja kita pandang enteng itu tudang-tudatta itu pakuluki maringkalinga nasihat agama. Aja. Iya. Bahkan iya na tudang-tudatta iwenniwe na, napurio Puang Allah Ta'ala. Bahagia Allah melihat kita malam ini, Bapak Ibu. Sakiriona Puang Allah Ta'ala mita atanna iwenniwe, naobbi malaika'na. Kat! Malaika. Kat! Iko. Sami'na wa ata'na ya Rabb, makkedai Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku ko lapalopo sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Nokko sabbiwi. Masya Allah. Makanya ko tu maringkalinga tu nasihat agama, Pak Ibu, maka ada ketenangan yang kita dapatkan. Kenapa? Kita disaksikan oleh malaikatnya Allah. Bukan hanya disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi millau doangi malaikat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa doa malaikat? Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya Rabbal. Masya Allah. Oh, Ibu. Injo pa tasala itu kaderata. Injo pa. Oh, mega matopat injo di. Opa. Injo pa tasala itu kaderata, panjo pa. Yo, iya. Depa tasalai tudangatta pa iwenniwi, pura yaddampengi ni dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa di hadapan Allah. Iya apa je tu ceramah agama, Pak Ibu, iya lemmo je tu. Betul. Iyana tu nabiasa engka lakkayo bioko benena nasa, "Opa, talo mattasi ya kenro je." Oko bolana anakna Abu Muhammad sanawiyah. Iko nallo. Iya le moji tu tuli napakkuling-kuling ustaz itu ko matase itu. Iko tania suruga neraka de, kuade. Iko nalao, makkeda benina, telluna ji. Asalang muka ko ustaz e. Makkeda benina sipuji ko. Ustaz Besti ji. Weh, pudangi tu Ustaz Besti, siddi mi tu ayana ko matase itu to itu. Pudangi. Kullu nafsin za'iqatul. Tapala manengi aya ini. Magi wendi-wendi yang kalinga. Tak ada icek dari tak ada nangku. Ipakoli-kolingaki tu lagi na malilu ki. Sodding. De to biasa sodding. Oh ya, dia tuh. Ayo. Ipakoli-kolingaki tu lagi na malilu ki, apalagi aku de. Na iya agama ipakoli-koli memang pa. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Ibu, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana ki? Tahu. Ya tahu, tahu bunda. Bukan kenal. Engka to pura kutanai makkeda kenal Firaun, nasang kenal makkeda kau melo karewa masiga iya. Ke keluargana Firaun. Nabi Nuh alaihissalam, 900 taung maddakwah, 900 taung. La ilaha illallah. Hai kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. Aja musompa saliwanna Puang Allah Ta'ala. Bajanna si, la ilaha illallah, wa la tusyrik billah. Aja musompai, aja tu mappadua Puang Allah Ta'ala. Bajanna si, 900 tahun. 900 taung. Siaga mi tamaccio, Pak Ibu? Kurang lebih mi 90 taung. Itu artinya setiap 10 tahun, siddi mi, mesa mi. Mesa. Mesa mi tau maccio okko Nabi Nuh, Pak. Begitu susahnya mendengarkan nasihat agama. Itulah sehingga makkeda to panrita, itu maringkalingai nasihat agama padai nanrewe. Tapi upakkolingi, iya tu maringkalingai nasihat agama, nak maringkalingai tafsir, maringkalingai ceramah, padai nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa iya tu. Engka tau najinna nanre ko lapa-lopo. Oh. Oh, besti. Engka tau najinna nanre ko lapa-lopo. Appanna engka tau lapa-lopo najinna nanre, tau malasa itu. Iyaro maringkalingae ceramah agama pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah, tau malasa. Iya na bangsa. Yo bilo matasi, ai, iya lemmo gitu. Iya. Loki masigi e mita seki ustaz mappake seru, maccarama si. Di nama sempajang sunna pokok tappa mana, ai, paccarama si. Iya nene, Pak. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Padahal hadir datang duduk kita di tempat ini malam ini. Wedding jaji, tabe Pak Ibu e, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya tabe. Aja na tomitta. Tette 9 to paja na de, tette 9. Iya, insyaallah. Oke? Jam 10? Oh, melo mabbuno, Ustaz. Tabe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo pahangi amateangnge, aja kita kutanangi okko sanroe. Iya. Pangka toji tu tau namu amateanna nasanro to. De to gaga ko lapa-lopo. Napudangi sanro, nasessanro, kira-kira wae. Nyo topa tu nami cawe tu anu mate. Nasanga tu sanro, iya ku lagi. Nyo topa kosi. Iya lagi naseng na de kusseng. Jadi tabe Pak Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo pahang iya matangi tabukkai Quran. Sebab apa kata Allah? "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia sudah ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Idi maneng engkai hadir, Pak Ibu. Engka maneng natu ajjaletta. Maksudnya ajal itu adalah batas. Na iro idi pabbasa Ogi iro ajjaleng iro. Mate anu, oh, nadapi matuni ajjalenna tu. Padahal bahasa Al-Quran itu ajal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia engka na batas pura palengngi naseng Puang Allah Ta'ala. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini ajal pura kupattantuangngi naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun," tidak akan mampu engkau majukan, kata Allah, pun engkau tidak akan mampu memundurkannya. Nakko ini anakta e, Ibu Sanawi. Ibu Sanawi ini meninggal di umur pira tu umurna? Oh iya, 46, berarti tahun 80 na lahir. Masya Allah. Padahal makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku antara 60 dan 70 tahun. Komi tu naseng makkedai Nabitta, "Iya ko ennenni pulona taung umuruta, benneng yaseki sangke-sangkenganna nakitu okko tu." Maksudna iya ko ennenni pulona taung umuruta, tabe Pak Ibu, itajeng mani oto pasangkeng. Sani umuruta, Bang? Ya? 71? Wah, nallupai ki malaika. Malliwang. Tabe, tabe, Bang, tabe. Iya ko ennenni pulona taung umuruta na, nanjopa tolo massempajang. He, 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 he. He. Oh, Pak. Oh, Pak. Ennenni pulona taung umuruta depa tolo marjama ko masigi, aga dalam tatajang. Engka memang toje to matona. Mapa jadi nangka tolo massampa-sampajang nasangka motu matu. Engka motu matu mu mate. Masya Allah. Iya ko ennenni pulona taung umuruta i. Pakanjaki ni stang. Nasaba makkeda Nabitta, okkoni tu sangking-sangkinganna ummakku 60 sampai 70 tahun. Tapi aja tosi idi to maloloi tatajeng aleta sampai 60 tahun engka anakta. Wajar ketika kata baginda Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'idah." Hei, jamaahna Masjid Darussalam La Palopo, pancaji amateanna anakta, he. Sanawiyah. Nappai 46 taung sudah kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu artinya bahwa iyaro matewe tabehe, tania to malasae mate, iyaro matewe tania to matoae. Bennengngi to malasae mate, cappuni to malasae okko rumah sakit La Sinrang. Tania to to matoae mate. Bennengngi to matoae mate. Tapi tania de pade, bukan orang tua yang meninggal, Pak. Iya matewe, iya nadapi ajalanna. Fa iza jaa ajaluhum, iya ne alena anakta. Ibu Sanawi, nadapi ni anakta. Iya. Makanya ketika kita sudah meninggal dunia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yatba'ul mayyita, itu luttu sittama sumpang itu. Dari pengalaman ka iya, Bunda, iya. Maccarama ka okko Cempo, utama iya ron. Luttu-luttu. Jadi trauma nakko engka luttu-luttu ya loku. Baik. Makkedai Nabitta, yatba'ul mayyita salasa. Iya ko to mate na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka tellu tau mantaraki, Pak. Iya. Aga napigau anak Yasir. Iya, iya, ko ero kanana Pak Ibu. Iya. Iya. Coba na tau loppo. Iya, ansana kaculli Yasir. Kaculli. Jadi, iya ko to mate na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ada tiga yang akan mengantarkan kita, Pak Ibu. Yatba'ul mayyita salasa. Yang pertama adalah ahluhu, keluarga kita. Pak Ibu. Pak Ibu. Ya ko mate naki Bunda, yang akan mengantarkan kita adalah suami kita. Anak kita. Iya. Makkuturu idi, Pak, Opa. Ya ko to mate na Pak Ibu, yang akan mengantarkan kita nanti adalah keluarga, baineta. Tapi namu pekkogi batena mappuji ipujinna baineta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tidak ada seorang pun istri yang akan mempersamai kita di alam kubur. Betul, Ibu? Betul, Ibu? Mappadetto semangat. Aja napa makkada meloki nasibawang ko yawana caliro'na kiburue, Pak. Pura nabaca talakkingnge deng imang. Isuro monro cinampa makkada, "Onro-onro mokko ko tu jolo, yasena kiburu'na lakkaimmu." Meloki ga, Ibu? Ibu? Meloki ga? Sadi ko ragu-ragu ki, oh, Ibu. Meloki? Ni melo. Tidak ada seorang pun namu pekogi napojinna, ipojinna keluargae, Pak Ibu. Tidak ada yang akan bersama kita nanti dalam kubur. Jangankan di alam kubur, yase'na lagi kuburue, Pak. Di paling puloki na bolo-bolo Al-Fatihah, maddeni, Pak Ibu. Yang kedua yang akan mengantarkan kita adalah wa maluhu, hartata, ya ko engka otota, ya ko engka motorota. Tapi okkomi gangkanna tu parkirang, Pak Ibu. Dan yang akan menemani kita yang ketiga adalah wa amaluhu, amal-amal yang pernah kita perbuat waktu kita hidup di dunia. Itulah sehingga kata Allah, maka dari Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah." Iya. "Yarjuna tijaratan lan tabura," kata Allah. Tapi Pak Ibu, maka dari Puang Allah Ta'ala, engka tu bisnis de' dangka narugi. Iya. Ya apa tu bisnis ta ya, terkadang rugi, terkadang untung. Ya dega curusi sini. Ya apa iya, maka dari Puang Allah Ta'ala, engka tellu bisnis usaha, dan itulah yang akan menjadi amal dalam hidupmu, dan tidak engkau akan pernah rugi, kata Allah, di dunia maupun di akhirat. Yang pertama, maka dari Puang Allah Ta'ala, yatluna kitaballah. Usaha yang dimaksud Allah adalah membaca Al-Qur'an. Tapi Pak Ibu, kira-kira Yesus pura manawoki baca Quran? Pak Ibu, pura manawoki membaca Quran? Apa sadi cedde mi kada pura? Tapi Pak, iya ko de taulle patemmai Korangnge lalenna siassoe, mesa mo jus. Iya konjo mopa taulle baca tu mesa jus, silampakana mo. Iya konjo mopa tu taulle tu baca tu silampa, sitanga halamakkana mo. Iya konjo mopa tu taulle baca tu sitanga halaman, weh, sigalukkana mo, sigalung. Setengah galung. Setengah halaman, deh. Iya konjo mopa tu taulle tu baca tu sitanga galung, sibarisikkana mo, sibarisi mo. Iya ko de mopa taulle baca sibarisi, mesa mo ayat. Lakuttu, mesa mo. Ustaz, iya tona ji itu, Ustaz, iya ko to melo baca Korang. Wih, depa matu ibaca Korang isi mangale-ngaleta, betul? Apalagi ko ibaca ni. Oh, memang syaitan pernah menghadap Allah. Apa kata syaitan? "Ya Rabb, puncaknya godaanku terhadap hambamu." Puncaknya godaanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia melaksanakan ibadah kepadamu. Salah satu ibadah yang dimaksud oleh syaitan adalah membaca Al-Quran. Makanya ku biasa itu ku baca Quran ini. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil laisa liwaqatiha. Memang itulah caranya syaitan menggoda kita, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. De je tu cakkarudu de. Nako tatutuni tu Korang itu. Corani tu matae. Maksudna masua, tania tasanga kada cora koe. Masua. Iya. Jadi tabe iya ko de taulle patemmai, cukup seddi na aya idi mani program pura giga massempajang subuh, yarega pura giga massempajang loro, assara, mangaribi, idi mani. Tabukkai Korangnge. Iya. Siddi na aya siaso. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqa. Tinro sakki. Olo tu ko engka, Pak. Ya ko nalengi umur Puang Allah Ta'ala 30 assona, berarti 30 aya, po. Ya ko nalengi Puang Allah Ta'ala umuru sitaung, berarti 365 aya. Mesa mi aya siaso. Jadi aja moja makkada meloki maca mega, siddi na aya. Nah, terkadang kita ini manusia, Pak Ibu, tabe, Pak De, karena kesibukan kita, terkadang satu hari de nangkani celle-cellengi Korang. Betul? Jangankan satu hari, satu minggu de nangkani celle-cellengi Korang. Jangankan satu minggu, satu bulan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jangankan 1 bulan, 1 tahun. Iyapa naibukka iyo ko pertama Ramalang, iyaro lagi siasso. Di songkono, buh, nala kurangnge, wih, majanna. Lanyas, tapi to sukkuru ko nabuka. Apa kata baginda Rasulullah? "Iqra'ul Quran." Hei, jamaahna Masjid Darussalam Palopo, baca itu Al-Quran, kata baginda Rasulullah. "Fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Ayat yang engkau baca itulah ya'ti, akan datang pada hari kiamat, kata baginda Rasulullah. Untuk apa? Syafi'an li ashabi. Untuk datang memberikan pertolongan, bantuan. Jadi, tapi ayat yang kita baca itu akan dirubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah. Jangankan akan menemani kita setelah hari kiamat. Okko mopi caliru'na kiburu'e. Ayat yang kita baca itu akan diubah menjadi makhluk yang indah oleh Allah, akan menemani kita nanti di alam kubur sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, tette asirani, makkoniro kapang pada. Iya. Pak Lurah. Oh, tambai pi. Jadi tabe, aja kita pandang enteng baca Quran, Bapak Ibu. Iya. Nasaba iyanatu baca Qurangnge, makkedai Puang Allah Ta'ala, yarjuna tijarah, bisnis, usaha yang tidak pernah merugi, kata Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, wa aqamus shalah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, usaha yang tidak pernah rugi, wahai hambaku, adalah mendirikan sholat. Jadi tabe, Pak, ya, sempajaki, Pak, sempajaki, Bu. Deh, sempajaki. Persoalan diterima atau tidak, tania urusan, urusan Puang Allah Ta'ala. Tajama mui je, asal tamani wattunna. Engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala. Kenro kino bi Puang Allah Ta'ala. Iya tu pabbangi wakkili'na Puang Allah Ta'ala okkolina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berarti nobbi naki Puang Allah Ta'ala. Hei, Pak Galung, salaini jolo itu galungmu. Weh, Pak Daros, salaini, degaga na Pak Daros, ima ko gede. Oh, Pak Tasi, dau mo jolo tu mugasi-gasi tu motoromu. Lo naki jolo massempajang. Iya, assempajakki, Pak. Asal tama tu nasempajangi. Aja kita cerebeang. Nasaba magi? Nateppuki Puang Allah Ta'ala okko akoranna, Pak. Apa kata Allah? "Fawailul lil musallin." Cilaka pagaha tau massempajangnge, naseng Puang Allah Ta'ala. Oh, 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 oh. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, macilakai tau massempajangnge. Siapa yang celaka yang dimaksud oleh Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Iyanatu passempajang macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Apa yang dimaksud dengan lalai? Hei. Yo. Apa tu disanga lalai? Elo-elo napa? Yang dimaksud lalai oleh Allah, elo-elo napa na massempajang. Biasa ki. Ibu, biasa ki. Elo-elo napa? Engkani parobina Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Ai, de pabajang iji tu loro, elo tu ji tu tette tellu. Iya nai, opa. Opa. Biasa ki. Jujur ki, jujur ki, jujur ki. Iya, alhamdulillah. Jujur ki, Pak. Iya. Nasengai de, Pak, iya je tu loro, iya tu, na sampai asar itu yasengnge wattunna loro. Cocok ni. Iya, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala, "As-salatu ala waqtiha." Iya, ko de to mana nameri ladde naseng Puang Allah Ta'ala. De to mana musibu ladde, tidak ada kendala yang signifikan. Salatlah tepat pada waktunya. Iya. Makanya tabe munde mapparengngerang Abu Dali, nasaba itu makkunrai ko loi bottingnge banyak yang selewengkan salat. De Bunda di? Oh, Besti. Mega tau caribeangi sempajanna makkunrai ko loni botting. Betul? Saba tette 10 mupi napake ni saking kirna. De? Napake ni bulu mata tattongkan. Anti badai. Loi bottingnge nadapi loroi mabbanni tau nasaba, wai, bubar sisa pige bottingnge. Ya ko loki mala wai jenne, tallollo sisa kingkir. Makanya banyak perempuan yang memandang remeh yang lalai dalam sholatnya gara-gara mode. Nih, gara-gara kecantikan. Ustaz, dilarang ke cewek cantik-cantik. Dena ya, Cang. Cantik ya, Besti. Cantik, cantik, betapa cantik-cantik ya, le, betapa cantik ya, le, tetapi tabe hati-hati ki. Jangan sampai maggaya ki, Bunda, bukan untuk suami. Tabe, madosa ki tu. Jaji Ustaz, pekkogi na carana, napagguru kita panritata, ya ko to melo mabbello, Besti, ya ko kona kelona cammingnge, taniakan ya ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, uniakangi mabbello untuk lakkaikku bawang." Namuki jokka lo kenro, namu pekkogi cantik tanita tau, kita sudah tidak menimbulkan fitnah dan dosa, Bunda. Taniakangi makkaro. Tapi de apa je makkunrai sesa de to gaga ko lapa-lopo. Iya pa na maggaya ko melo ilo botting. Hah? Namo ko lapa-lopo mega to? Oh, Besti. Oh, Besti. Iya pa na maggaya ya ko melo ilo pacera anak, betul? Ya ko monro ko bolana ya le miro bajunna. Oh, pada ita ko korbang ya. Oh, Besti. Makanya aja kita micai, mapa iro bapakna de ji nulle ji monro yoko mulai pada munya nasa ko angka kompor gas ko burina si jokka-jokkana. Taparessa aleta, Besti. Jangan salahkan suami. Tanna ki pakkoyakki wanne. Jangan salahkan suami. Taparessa aleta. Jangan sampai millau mi kopi lakkaita. Oh sayang, ayo ma, kabuakang jolo kopi. Ai kabuakang jale, engka jitu kopi, engka jitu kollai. Wajar ko de nangka namonro minum kopi ko bolai. Wajar ko lo ko warkop minum kopi. Magi ro, uraniwi lakkaitta, Besti, napoji minum kopi ko warkop. Pelayanannya luar biasa, Bunda. Depa matu tetudang. Iya, Pak. Mau minum apa, Pak? Mau minum teh atau kopi? Kopi. Ih, kanja. Kopinya yang manis atau yang pahit? Pahit. Atau kadang manis. Kopi manisnya dicampur susu atau tidak campur? Pakai susu. Susunya dicampurkan memang, Pak, atau dipegang sendiri? Maksudna iparipanne, nappa takatenni, ditona mani, ditona campurui. Aku maksudna ro aja itu salah paham. Maksudna iparipanne ki ga, idi tona katenni, idi na campurui. Aku aja salah paham aja. Hei, itu jadi kanjani. Wajar ketika suami kita betah di warung kopi, Besti. Nasaba, depa je namilau. Engka na tau tanai. Tacoba gare makkoro. Hei. Hei. Tacoba gare tapakkoro. Hei. De apa je idi terlambat cedde mi lisu batena mannenna, Masya Allah. Pura maneng nagonci pallai, nagonci kamarai, nagonci, naobbi maneng anakna tama kamarai, satama manakko. Ero bapakmu lo sikapakke dosala. Pakanjaki je pikiranmu, Besti. Engkani kasi lakkena. Oma. Makkeda anakna, "Mama, mama, mama, datang mi bapak bilang ya, Ma." Jamo kebukai. Ceh, ceh, ceh. Nappita toi kaddona. Sayang, makkeda anakna, "Mama, mama, bilang lagi bapak sayang." Jamo kebukai. Ceh, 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 ceh. Emosi ni lakkai. Weh, bukai! Wah, nappa ni makkeda anakna, "Marami bapak." Iyaro lagi loi nabuka pallai, loi nabuka pintui, napassadia mi mattuni nana. Oh, asessa na kolasung, pole kenrong kolasung. Loi nabuka pintunna, weh, Masya Allah. Pura kenrong siko. Itari pokok maka de maka iya kata tu terbiru de balas balas. Pun suka pakai salah, pun suka pakai cacing, pun suka. Makkeda lakkainna, "Shh, nangkalingaki pakkawa." Ai, ko memang to. Oi, Bu. Oi, Bu. Taparessa ya aleta. Oh, dan Masya Allah. Selesai malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi, hanya amal-amal itu, bacaan Al-Quran kita, sholat kita. Insya Allah. Iya, tajame, Pak. Persoalan natarima Puang Allah Ta'ala, tania urusan Puang Allah Ta'ala. Ustaz, iya naja itu, Ustaz. Meloka massempajang, Ustaz, tapi njo patu ko apa le tu baca-bacana tu sempajang. De'pa naseng napa le baca-bacana sempajangnge. Iyaro pakuttuka naseng, Ustaz. Tabe. Lima mi tu wajib ilalenna sempajangnge, Pak. Lima mi baca-bacana tu sempajang. Iya, itu nabarigai tambai. Ya. Lima mi baca-bacana tu sempajangnge wajib, Pak, ilalenna sempajangnge. Yang pertama adalah Allahu. Yang kedua membaca surah Al-Fa. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo tau. Lo kiri sunnah mi, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Titik, titik. Allahu Akbar yang pertama. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Iya konjo tapalai daumo. Ajana, sunnah mi. Iya ko de tapalai. Ajana. Langsung naki baca yang kedua, surah Al-Fatihah. Iya konjo tapalai tu surah Al-Fatihah, alhamdulillah, lampe-lampe mo itu. Ih, maksud, iya ko de tapalai Al-Fatihah, alhamdulillah, silampe-lampe mo. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. De sigaga panguppu kullu-kullu tapala daumu. Sunnah mi. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko de tapalai. Ajana, sunnah mi. Roko ni baca-bacana, Ustaz, sunnah mi. Bangkit dari roko baca-bacana, sunnah mi. Itu, itu, itu. Sujud ni baca-bacana, sunnah mi. Bangkit dari sujud baca-bacana, sunnah mi. Itu, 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 itu. Pak. Iya ko de tapalai. Iya, cocok Bapak ya, aja tosi massempajang. Sunnah mi. Sunnah mi. Maksudna namu de tabacai. Si, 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 si. Deh? Yang ketiga bersyahadat. Ambo itu dibaca, Ustaz. Kenro dibaca. Ya ko to mattahiyya. At-tahiyatul mubarakatu, ya mo tu. Iyana itu sas maka lampe, dena yapala. Iya ko de tapalai, daumu. Sunnah mi. Aja na. Langsung naki baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ini yang ketiga. Yang keempat bersalawat. Ya ko to pura masyahada, lanjutkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." De tapakekengi Sayyidina, de namariga. "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, magi alebbirenna salawat engka Sayyidinana sibawa degaga Sayyidinana?" Makkedai Nabitta, "Pada-pada mui mbo alebbirenna ko ri sisina Puang Allah Ta'ala." Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Meloki sisemmi, Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Salawat mato sanna itu. Sallu ala nabi, salawat mato sanna itu. Sallu alaihi, salawat mato sanna itu. Tabe. Bahkan salawat kaminang maponcoe, iteppu yasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Salawat kaminang maponco na iyaro. Muhammad. Ko pura ero, mabbarasallanni lo tau, lo kiri, sunnah mi. Baik, baik. Wah, pattareka salah te itu, Ustaz. Tabe takkutana moi ko gurutta, Pak Ibu, sidang jamaah dimuliakan Allah. Inilah lima yang wajib dalam sholat. Ih. Iya pale tabe, iya ko demo patapala, iya Allahu Akbar. De namarigaga. Al-Fatihah joto tapalai. Daumo. Syahada. Tapi tapala mana muka bako syahada? Iya, poko syahada ditapala ya, mate wawan ko westi. Salawat anja to tapalai. Daumo. Mabbarasallang de to teppui. Aja na. Aga ni pigau, Ustaz? Lo bana ki mabbarajama ko masigita, Pak. Iya, ko de siseng mana hagaga baca-bacana sampajangnge tapala, Pak. Aja jolo to mate aja. Lo bana ki mabbarajama ko masigi. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Iya. Namu degaga baca-baca, tabaca. Ya, ko loki mabbarajama, insyaallah. Tette ni tarima sempajang ko Puang Allah Ta'ala. Tapi aja tosiki monrinna imangnge. Salah gamma imangnge, nalepaca lagi, de muappu itu, labuntu. Tabe, tabe. Talala biring moi, talala miring. Iya, ko taitani kampa imangnge yolo, kampa toni monri. Allah. Pokokna asal kampa ni imangnge, kampa toni. Apa istimewanya berjamaah? Iya, ko itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sempajanna urane sibawa makkunrai. Pak. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna. Itarima ni sempajanna Pu Imang urane sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, enja to ditarima itu tu mane. Urane. Tapi engka makkunrai tarima sempajanna, itarima mani, itarima ni Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. Pertanyaannya, degaga to itarima sempajanna? Onnang, tu tama sempajang issa. Pu Imang joto, tu maneng joto, tu beneng joto. Degaga to itarima sempajanna. Apa kata baginda Rasulullah? Tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najami sibawa berjamaah. Makanya loki mabbarajama, Pak. Ya, ko to massempajang ale-ale, Pak, makkeda gurutta, 99,9% de natarima sempajang tau ko Puang Allah Ta'ala. Magi? Ya, ko to massempajang ale-ale, Pak, pada tapahajat. Allahu Akbar. Iya, Pak. Iya, ko to massempajang ale-ale. Okkoni tu puncakna setangnge godaki, Pak, naburrung matae. Caranya setan menggoda orang yang sholat, naburrung matanna. Pasti moto tau cakkarudu ero. Naburrungi matae setangnge ko to massempajang. Makanya tabe, rata-rata ko to massempajang, baru-baru ki moto. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi apa? Itulah caranya syaitan. Yang kedua, naburrungi wattangnge. Makanya rata-rata ko to pura, ko to massempajang, Pak, pura maneng tapi rasai. Ya, ko to massempajang, sementara baca Allahu, baca ni Al-Fatihah. Oh, melo tona ki mettu. Engka lamanganna je pura sikilo kanan lo kiri. Itahangi ro gawe supaya de nammuni. Iya ko tau pute, massempajang natahang attuna, cella tapana tu. Makanya tabe, Pak, Ibu, iya ko loki masigi massempajang, namitaki tau macella tapana, ai, aja taganggu, aja taganggu, aja taganggu. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati, mesti. Itulah caranya syaitan, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nai matoja ko massempajang ale-ale kina sakka rupa je ipigau. Allahu Akbar. Bismillah. Allah. Allah. Ya apa tu ko berjamaah ki, wedding moi itahang-tahang. Ko maka, oh, itahang aja, kabelangan aja itahang aja. Namuro ku pinappai kabeng ero gagai, magati ero. Iya, ikan makoro, Pak. Ko to massempajang. Tapi iya ko massempajang ale-ale, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Is makkai to panritata, 99% ko to massempajang ale-ale na. Makanya lo manekki mabbarajama. Namu de gaga tau itarima sempajanna okko lalenna sempajang barajama, tette natarima sempajanna tanna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makoni ro kapa pade. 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 Ya. Ya. Apa tambah? Makanya jadi tuda-tuda makki. Oke. Ya. 15 menit. Ditambahi 15 menit. Taparesse tu panada, panada ka je, panada, panada. Panada ka? Taparesse tu panada, iya ko makaddoni tu panada, makko tu kadona na bittiku makko koe kahe. Nih. Itu dikit tambah, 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 tambah. Oh, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya tabe, Pak Ibu. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita persiapkan diri kita menuju kematian itu. Kematian itu bukan untuk ditakuti, Pak Ibu, tapi untuk disi... Hei. Kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu. Hadir datang duduk kita malam ini adalah persiapan menuju kematian. Insya Allah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenakna Sinjai, Pak. Masya Allah. Massempajang Jumat itu iundangi makkatobba. Okko masih kan di Patarani Makassar. Iundangi makkatobba, alena yang manahka mancaji imam. Masya Allah, apa yang terjadi? Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maroca tau majjumae. Makkedai mamungnge, "Ngapa nyo imang na tena nai, bara mate mi kutai." Bahasa Mangkasa i. Ngapa nyo imang na tena nai? Magero naseng imangnge na de'na menre. Ditugro naseng na mate na. Wih, loi. Inna lillah. Sementara dalam bersujud, dicabut nyawanya oleh Allah. Di tempat yang suci, dalam keadaan suci. Inilah yang dimaksud salah satunya adalah husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud di tempat yang sama, ko motoro onrong ero. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Tania na mate makanja asenna i. Inilah yang dinamakan meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, terhindar dari kematian itu. Amin. Ya Rabbal. Makkoniro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu, aja nako makkutana maka ditambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Iya, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir-terakhir untuk keluarga yang ditinggalkan, insyaallah mudah-mudahan senantiasa nalengi ketabahan, kesabaran Puang Allah Ta'ala, menuju sininna paccoana Puang Allah Ta'ala. Iya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo doang alena anakta, Ibu Sanawati. Oh, Ibu Sanawiyah. Oh, kuasa ngira makkeda cakkaruddu maneng kira. Tes-tes mira. Mudah-mudahan insyaallah almarhumah Ibu Sanawiyah tekko ritu yaddampengi sininna dosa-dosana engko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, taddampengi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Sanawi, ya Allah. Puang, taddampengi dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Taddampengi kasi dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Taddampengi kasi dosana biccu e makkotoparo maraja e, Puang. Puang, tau patu kasi kanjana almarhumah ri wettunna tuo, Puang. Maega tu kasi pangkasianna, maega tu kasi deceng pura napigau, maega tu kasi ibadana almarhumah, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pangkasianna almarhumah. Tapalepi-lepi sininna palanna ibadana, Puang. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko bassesana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na almarhumah tamang-tamang surgamu, ya Allah. Puang, engka mopa tu kasi lakkainna nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna bainena, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhumah Ibu Sanawiyah. Eh, Puang, talengngi sabbarang kalakkainna, Puang. Talengngi katabang moloi sininna paccobatta di lino, ya Allah. Eh, Puang, engka tungkasi wijanna We Lampelang. Nasalai tungkasi almarhumah, ya Allah. Liwa tu napojinna indo'na, Puang. Eh, Puang, dia butuh kasih sayang ibunya, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Lembani tu lao ri pammaseta indo'na. Eh, Puang, tabimbingi ana'na, tapancaji wija-wijanna, wija-wija yang saleh atau salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.